bakalan kandang kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, salam bolo pecah belah. Ini bolo hari ini proses bahan untuk bahan kandang kambing. Yo kayune dewe itu kayu tukon. Kayunya untuk kayunya, komponen kayunya kayu jati sama mahoni. Oke, bolo salam bolo semua. Semoga diberi kelancaran. Bolo-bolo semoga sehat selalu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe bersama saya Senja Bolo.
Oke bolo, wedangan sih, wedangan sih. Alhamdulillah rampung. Untuk bahan maulinya. Thank you. Jangan lupa like, comment, and subscribe.